Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mwah. Enjoy. Happy birthday. Bye. Happy birthday! Senior ka na pala, senior ka na pala, sabi ko. More birthday to come. Sana maging, ang wish ko sa'yo ay lagi kang manusog. At sana abutin mo pa yung edad mo hanggang 80, 90. Enjoy your day. And God bless you always. Ayong adlaw sa inyong tanan diha, nga pamangkin ko o kapatid ko nga nag-birthday. Happy birthday pang. Maayo unta nga tagaan kag taas nga kinabuhi o daghang grasya. Magmalipayon kasi mong birthday karon. Salamat kayo sa imong pagngari sa amo. Happy birthday na lang. Pamangkin ko, salamat kayo sa inyong pagsuporta sa inyong ginikanan na nag-birthday. Mara na. Hi, Pang. Asa man na? Happy Pang gani. Hi, Pang. Happy birthday. Hi, Pang. Happy birthday. Happy birthday. Hi Tia, happy birthday. Dati may reglitson. Pajikas lang. Happy birthday. Happy birthday, Chang! I love you! Tagan po ang taas-taas nga panahon. Happy birthday, kapatid. I love you. Bye-bye. Hi, Tia. Happy birthday. Birthday, love you. Hi, Pang. Happy birthday, Pang. Asa pakal na to ron. Happy birthday, Pang! Nagili ko glitson. Enjoy sa iyong birthday, ha? Nagay ko glitson. Tagay kong litson tiil. Hi. Happy birthday, Pang! Sana maligaya ka sa iyong karawan. Bigyan mo kaming litson tiil. Mag-enjoy ka na. Mag-enjoy ka sana. Hello, May. Happy birthday. Sana nasa mabuti kang kalagayan ngayon. Kung saan ka man, di ka na namasyal dito sa Tarlac. Happy birthday and more blessing to come and more love life to come. I love you. Happy birthday again. Thank you very much to all your support, my family. And God bless you. Hi Ate Pe, happy birthday. More blessings to you at sana umaba pa yung buhay mo. Ate Pe, maraming salamat po sa lahat ng pinapakita mong maganda sa amin at sa lahat ng tulong mo sa amin. Hindi mo kami nakakalimutan at lagi mo kami tunuturing kapamilya mo. Kaya maraming salamat sa lahat-lahat. Talagang happy birthday, 60th birthday. Love you. Hello, Pe! Kumusta na kayo lahat dyan? Happy birthday! Happy birthday! Ilang taon na ba tayo? Ilang taon ka na ba ngayon? 60! 60 na daw pala. 60. Akalain mo, parang 59 and 10 months ka lang. Nakakamitin. Alfred! Musta na kayo dyan, mga kapatid mo? Oo. Enjoy yung araw nyo, ang kapanganakan ng anak ng nanay nyo. At maging masaya ang lahat ng nandyan. Okay? Happy birthday! Ikain mo na lang kami, Alfred. Oo,
Happy birthday! Ikain nyo na lang daw kami, sabi ni Mother. Bye-bye! Bye-bye! Bye-bye. Bye-bye. Tara. Happy birthday, Hapon! I miss you, I love you. Birthday, Ma. Enjoy sa iyong birthday. Kahit malayo ako. I love you, Ma. Happy birthday.